twongeye kuramutsa ndetse no kwifuriza ijoro ryiza nshuti banywanyi b'ibiganiro byacu abadahwema kutwumviriza ndetse no kudukurikira ngaha kuri mbonesha kure yacu na yanyu Burundi News TV mbonesha kure imwe rudende ibandanya kubashikiriza amakuru akomeye cyane amakuru yihuta agaruka ku bigendanye n'umutekano politique diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye turi mu ijoro ryo kuri wa Mungu ku igenekerezo ya 29 ukwezi no kw'icenda umwaka wa 2024 mwese turabahaye ikaze mwese aho tugiye kurabira hamwe amakuru akomeye cyane akomeje kugenda aravugwa hirya no hino ku isi aho twibanda ku makuru abari karavugwa nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino ku isi. Ikaze rero zimwe ariko turabira hamwe amakuru akomeye cyane akomeje kugenda aravugwa, dore ingingo nkuru rero turaza kugenda turagarukaho. Mu ntara c'Ibitoke ahasanzwe hari urubibe rero ruhuza RDC n'igihugu c'abanyi c'u Rwanda ndetse n'iki gihugu cacu ciza c'u Burundi, mu nyuma y'uko hakomeje kugenda haravugwa ibibazo bigendanye n'umutekano muke cyane, haje kugenda haraba inama ikomeye cyane yaje kugenda irarongorwa n'umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika. Ni inama yiga kandi ku bigendanye n'umutekano ndetse no kurabira hamwe uburyo hogabanywa impfu z'abasoda bakomeje kugenda barapfa, ndetse by'umwihariko hakaba hariko harareberwa hamwe by'umwihariko amakuru agendanye n'uburyo mu ishamba bwa Kibira hashigwa bamwe mu basoda bakomakomeye cyane ndetse banafise ubumenyi buhambaye. Ibi rero biravuga ko rero byo byabereye n'ubundi ngaha ku mugwa mukuru by'umwihariko w'intara ya Cibitoke, ndetse gushika ubu ngubu bikaba bivuga ko ari inama yari irongowe n'abandi bategetsi bagiye batandukanye harimo n'abaje bahagarariye umukuru w'igihugu ndetse n'abandi basoda basanzwe barabarizwa ngaha muri iki gice cya Cibitoke, ndetse n'abasanzwe barakorera ku mipaka ihuza igihugu c'u Burundi n'ibyo bihugu bindi nabaje ndavuga haruguru. Amakuru yihuta adafite ivumbi rero ariko aravuga yuko iyo nama nubwo nta byinshi byigeze biramenyekana biriko birayivugirwamo, ariko ikingenzi ari ukurabira hamwe rero uburyo bugabanya by'umwihariko abasoda bakomeje kugenda barapfa. Hari amakuru kandi akomeza kugenda aravuga ko rero abasoda b'u Burundi aribo bakomeje kugenda barapfa cyane, haba imbere mu gihugu kuri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu nyuma y'uko bagiye gutanga umusada ku ngabo z'icyo gihugu, ariko kandi hakaniyongera kuba by'umwihariko abasoda b'u Burundi bakomeza kugenda baragabwaho ibitero bikomakomeye cyane nga mu ishamba rya Kibira, ariko kandi bakaba bariko barabigira ibanga. By'umwihariko iyi nama kandi ikaba ibaye mu gihe igihugu c'u Burundi gerutse gupfusha canke gutakaza abasoda benshi, haba bapfiriye muri Kongo ndetse n'abandi bagiye batandukanye bagiye barapfira nga muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi nk'uko bikomeje kugenda biragaragara. Turarabira hamwe rero byinshi bigendanye n'iyo nama, bivuga ko ari inama y'abajejwe umutekano ndetse n'abayobozi bagiye batandukanye haba mu nzego z'igipolisi iza gisoda muri iyo ntara n'abasanzwe barakorera muri ivyo bice byose, bakaba baje kugenda bitabira iyo nama nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Ni mu gihe amakuru akomeza kugenda aravuga ko rezo ariko ikibazo kigendanye no gusimbura abasoda muri Kongo cyakomeje kugenda kiribonekeza, ubu noneho cyo bagiye gutorerwa inyishu mu nyuma y'uko amaze imisara atozwa abasoda benshi kuko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Tanzania abategetsi b'Iburaya rero ndetse na Amerika bagendereye amakambi y'impunzi z'abarundi yimirije kugarwa nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa. Ni mu gihe by'umwihariko izi nkambi zigiye zitandukanye zirimo inkambi ya Nduta ndetse na Nyarugusu zikomeje kugenda by'umwihariko zirashigwa ku gitutu kugira ngo abarundi babashe kuba botaha, ariko kandi aba bari bazwi nk'impunzi bakaba bashimangira baragaragaza ko badashobora kuba botaha mu gihugu c'u Burundi mu gihe batizeye umutekano wabo nk'uko biko biratangazwa. Amakuru yihuta akomeza kugenda aradusumira rero akaba akomeza gushimangira ndetse aranagaragaza neza yuko by'umwihariko izi mpunzi zikomeje kugenda zirahura n'ibibazo bigiye bitandukanye, yemwe haroherezwayo abakuzinyuruza abandi bakuzica, ariko kandi gushika ubu ngubu zikaba zararahiye zivuga yuko by'umwihariko zidashobora kuba zota mu gihugu c'u Burundi. Ni mu gihe ibihugu bimwe na bimwe bigiye bitandukanye by'umwihariko byakomeje kugenda biranenga igihugu ca Tanzania ko gikomeje kugenda kirashaka kwirukana impunzi kitubahirije amategeko canga amahame agenga impunzi, ndetse hakiyongeraho n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye bigendanye no kuzitoteza, kuzigirira nabi bariko barashinza igihugu c'u Burundi. Mu gihe mu gihugu cacu ciza c'u Burundi bo bavuga ko baba biteguye kuzobakira, ariko izi mpunzi zo zikavuga ko zitizeye umutekano wazo.
turarabira hamwe kandi n'andi makuru akomeje kugenda aravugwa muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Umwe mu bamenyesha makuru yaje kuraswa ndetse ahita anahasiga ubuzima. Ndabaye ikaze mwese rero nshuti banywanyi b'ibiganiro byacu muherereye hose hirya no hino ku isi, abatwumviriza bari mu gihugu cacu c'u Burundi, abatwumviriza bari mu gisagara cya Bujumbura, abatwumviriza bari mu ntara ya Cankuzo, muri Bururi, Kayanza, Cibitoke ndetse n'andi yagiye atandukanye, abari mu manuko bushira uburengero bw'u Burundi turabahaye ikaze, bari Igitega ndetse n'ahandi mwese turefuriza kumererwa neza. Abari ngaha muri bino bihugu ngaha ku mugabane wa Afrika, ibihugu by'ababanyi, abari by'umwariko mu karere k'ibiyaga binini hirya no hino ku isi, ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose turabahaye ikaze mwese. Nimba ari ubwa mbere usenga rero byonda kwanditse sabone kugira ngo ucurabana natwe curaronka amakuru n'ibiganiro bigezweho, aho twibanda kwagezweho aravugwa mu bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Turabahaye ikaze mwese rero, reka tuyatangurire ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi. Amakuru yihuta akomeza kugenda aradusumira ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, aravuga ko rero Gervais Ndirakobuca asanzwe ari umushikiranganje wa mbere w'iki gihugu cacu ciza c'u Burundi, yoba yaje kugenda arakora inama nk'uko bikomeza kugenda biradusumira, cyangwa se nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Ni nyuma y'imyaka hafi myinshi cyane by'umwariko nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, umutekano ukomeza kugenda wibonekeza muri kino gihugu cacu c'u Burundi ari mukeya cyane, ariko byogera kubegereye ishamba rya Kibira, ndetse bagakomeza kugenda bavuga ko rero mwijoro bakunze kumva ibiturika bikomakomeye cyane, bamwe bagakeka yuko hoba hariko harakogwa imyitozo, ariko abandi bakavuga ko by'umwariko ari ingwano, ndetse by'umwariko ngo hari igihe bajya bagabwaho n'ibitero bikomakomeye cyane. Inama y'umutekano yaje kugenda irakorana muri Cibitoke irongowe n'umushikiranganje wa mbere mu gihugu c'u Burundi. Ni nyuma yaho rero by'umwariko habereye ubwicanyi bukomeye cyane, by'umwariko nk'uko bikomeza kugenda bigaragara, akaba ari ubwicanyi gushika ubu ngubu bivuga ko bumaze kugenda burapfiramo abatari bakeya, nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa. Amakuru akomeza kugenda aradusumira avuga ko rero mu ishamba rya Kibira bakomeza kugenda aratoragurwa ibiziga, ndetse by'umwariko abandi batari bakeya bakaba bashimangira ko umutekano wakomeje kugenda uraba mubi cyane, ndetse bagashinza n'ingabo z'u Burundi kuba ziriko ziragira uruhare, ndetse by'umwariko ziriko zirashyira 100% by'umwariko ku ruhare rwazo muri ivyo bikorwa bigendanye no guteza umutekano mukeya cyane. Gervais Ndirakobuca by'umwariko yihutiye gutumizaho inama y'umutekano kubarongoye inyabune by'umwariko mu ntara zo mu burengero arizo Bujumbura, Bubanza ndetse na Cibitoke, kugira ngo barabira hamwe ibibazo bigendanye n'umutekano. Umushikiranganje wa mbere yaramenyesheje ko intumbero nyamukuru ari yo kurabira hamwe rero by'umwariko umuti urama ku kibazo cy'umutekano mukeya wama urahungabanywa cyane cyane muri ako karere k'ubuseruko bw'igihugu cacu c'u Burundi. Bamwe baravuga ko by'umwariko Redi Tabara ijya yisuganya mwijoro ikazi kagaba ibitero, ariko kazi gatungurana cyane ku buryo bukomeye cyane. Abandi bakavuga ko rero ari izindi ngabo batari bosobanukirwa neza. Hari igihe rero by'umwariko hakomeje kugenda haribonekeza imirambo ikomakomeye cyane, ndetse by'umwariko no mu bindi bihe bigiye bitandukanye byaheze haragiye hibonekeza by'umwariko ibigendanye n'indi mirambo igiye itandukanye, uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Biravuga ko rero by'umwariko ibigendanye n'imfu zikomeza kugenda ziribonekeza kuri uwo mupaka, ndetse by'umwariko no muri iryo shamba bigiye gutorerwa inyinshi ikomeye cyane, ndetse ku kibazo kigendanye n'abasoda muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bakomeje kugenda bataka ko bamare igihe kirekire batari bosimburwa. Gervais Ndirakobuca yaje kugenda ashimangira yuko by'umwariko hagiye gutangira inyigo igendanye n'igihe cyoshigwaho kugira ngo abo basoda babashe kuzajya barasimburwa mu buryo bworoshye cyane. Ni mu gihe bivuga ko rero bagenda bakamara igihe kirekire bariko bararwana, ndetse bikaza kurangira atani imbaraga bafise, ibikomeza kugenda birashimangira, ndetse banavuga ko byoba birashira ubuzima bwabo mu kaga. Hari bamwe kandi bavuga ko batari bumva neza impamvu bagwana mu gihe mwijoro n'amanywa abasoda benshi barungikwa muri Kongo, abandi bakavanwayo babaye intere cyangwa se by'umwariko bafise ibibazo bigiye bitandukanye, nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira.
hari bamwe kandi batarya umunwa mu kugaragaza neza ko inzego z'umutekano z'u Burundi arizo zikomeza kugenda ziragira uruhare rukomakomeye cyane mu bibazo bigendanye n'umutekano ukomeza kugenda uribonekeza muri kino gihugu cacu c'u Burundi. Abatari bakeya rero by'umwihariko barashimangira ko igisoda c'u Burundi n'ubundi gisanzwe ari nta kigenda kidafise ibikoresho bihagije bigendanye n'ingwano, by'umwihariko kitakabaye kirajya guhangana n'umubare wa M23 rero umaze imyaka n'imyaniko muri icyo gihugu uragwana inkundura. Iki kibazo rero by'umwihariko abajejwe umutekano mu gihugu cacu ciza c'u Burundi bakaba baje gushimangira ndetse no kuvuga ko bagiye kugishyiraho imbaraga kugira ngo kibashe kuba cyoterwa inyishu. Ni mu gihe abaturiye izi ntara by'umwihariko zigiye zitandukanye twavuze haruguru muri za Cibitoke, Bujumbura ndetse n'ahandi, aribo bantu bivugwa ko baba babangamiwe n'urusaku rw'imbunda, urusaku rw'amasasu mato mato ndetse n'amanini n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye. Ariko kandi turakomeza kubaronderaho ayandi makuru ku bigendanye no guhinduranya by'umwihariko abasoda b'Abarundi. Tanzania, abategetsi b'Iburaya ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika baragendereye amakambi y'impunzi z'Abarundi yimirijwe kugarurwa cyangwa gufungwa. Abambasaderi batanu baraserukiye Uburaya, uwo mu Buyapani ndetse n'uwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Tanzania baragiye mu nkambi y'impunzi ya Nyarugusu ndetse na Nduta ziri mu buraruko bushira uburengero bwa Tanzania. Mu ntango z'indwi impunzi rero z'Abarundi zarasabye abo baha rero uburyo HCR kubavugira kugira ngo rero z'umwihariko ayo makambi yabo ntiyugarwe imbere y'uko rero umwaka uhera nk'uko biko biratangazwa. Abo bambasaderi baraserukira ubumwe bwa Buraya by'umwihariko Ububirigi, Ubudage, France, Irlande, Abayapani ndetse na USA. Urugendo kandi rw'iyo mirwi rwarahereye mu nkambi ya Nyarugusu hari by'umwihariko muri iki cyumweru giheze nk'uko amakuru akomeza kugenda adusomera, ndetse bazara kwerekeza mu nkambi ya Nduta bukeye bwaho nk'uko biriko biratangazwa ndetse n'uko bikomeza kugenda biribonekeza. Nk'uko bikomeza kugenda biragaragara kandi cyangwa se nk'uko bikomeza kugenda biradusumira, by'umwihariko amakuru akomeza kugenda aradusumira avuga ko abo bategetsi bararabye uburiko rero ububiko bw'ibifungurwa, ibitaro, imigambi igiye itandukanye ifasha abantu, baranavugana n'indongozi n'abaserukira impunzi z'u Burundi. Kubw'amasoko yacu kandi umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu ca Tanzania Rurangiranwa Sudi Mwakibasi yemereye abo bategetsi ko rero ugutaha ko by'umwihariko ugutaha kugushaka birabandanya kandi bizogenda neza kuri izo mpunzi z'Abarundi. Iyo mvugo yari yamirijwe n'abaserukira impunzi by'umwihariko mu nkambi ya Nyarugusu. Turategekwa gutahanwa ku ngufu atagushaka na gutoya atakuntu by'umwihariko na gutoya twobyanka, abagerageje kubyanga rero barahakwa kwasiga agatwe. Ariko niko rero byavuzwe n'userukira impunzi Inyarugusu by'umwihariko akongeraho ati na jewe shinzwe ubuzima bwanjye mu kaga kubona mvuze aya majambo nk'uko biko biratangazwa. Amashure, ibitaro, ndetse n'amashengero byarugawe, uburimyi by'umwihariko burabuzwa, imirima iratemagurwa ndetse iyindi irarandurwa, impapuro rero by'umwihariko z'amavuta ndetse n'iz'ubugeni zirahagarikwa gutangwa. Amajambo akoreshwa by'umwihariko adutera ubwoba, dutegerezwa gutaha imbere y'iyugarwa ry'amakambi imbere ya Kigarama nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa. Urutonde ni rurerure by'umwihariko rw'ibyugawe ndetse n'abagenzi biwe by'umwihariko bajejwe intwaro bakaba bakomeje kugenda barashimangira yuko rero haribonekeza ibigendanye n'akamaramaza. Baciye basaba abo bategetsi by'umwihariko kubavugira kugira ngo by'umwihariko hahagarikwe uwo mugambi mubi cyane uhonyanga agateka kazina muntu. Muri abo ngabo batariyumvamo rero by'umwihariko umutekano hamwe bosubira mu gihugu cy'u Burundi.
izo mpunzi kandi zarateye intege ariko kandi abo bose babona ko icatumye bahunga kitakiriho kwihutirwa guhunguka nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa. Abo bategetsi barumvikanye ivyo rero babwiwe ni ntacyo bashikirize, niko rero z'umwihariko twabashije kugenda turamenya. Kubera ingaruka rero zo kwisanzura mu mvugo inyarugusu rero mu nkambi ya Nduta, by'umwihariko uwo mugwi by'umwihariko ntiwabonanye n'impunzi zimwe canga se uziserukira nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa. Biraboneka ko rero umushikiranganji wa Tanzania ajejwe intwaro yo hagati by'umwihariko mu gihugu by'umwihariko atanezererejwe n'ibyabaye inyarugusu, akaba yoba yagombye kwanga ko rero ibisabo ndetse n'ishavu byongera kubyuka. Niwo mwihwezo rero by'umwihariko ukorwa na zimwe rero mu mpunzi z'Induta zemeza ko rero by'umwihariko zari zidindiriye igishika muri uwo mugwi. Mbere Induta rero by'umwihariko urugendo ntirwamaze umwanya kubw'impunzi z'Abarundi. Umugambi mushasha rero wo gufasha impunzi n'abahungutse ukaba urakomeje. Abo bategetsi baratanguje rero ikasuru rero mu ntara ya Kigoma umugambi inyishu rero ya bose ngenda mbibe by'umwihariko muri Tanzania ndetse no mu Burundi. Imirwi by'umwihariko yari yavuye mu Burundi yari yahashitse nk'uko biratangazwa. Uwo mugambi uzotuma impunzi z'Abarundi zihabwa inyigisho zikwiriye cane abagendana ubumuga banahabwe impapuro by'umwihariko ndangamuntu mu makambi y'impunzi ndetse no muri Tanzania mu nyuma by'umwihariko ukorerwe mu makomine by'umwihariko azakwakira impunzi z'Abarundi kubahungutse nk'uko biriko biratangazwa. Uburyo bwo gukora rero by'umwihariko uwo mugambi by'umwihariko buzotangwa n'ubumwe rero bwa Buraya, Ubuyapani ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa ko ariko azokoreshwa amafaranga angana na miliyaridi 8 z'amayero. Uzoshika by'umwihariko nk'uko bikomeza kugenda biragaragara uzoshika mu mwaka wa 2027 uzoshigikira by'umwihariko impunzi zirenga ibihumbi 338 z'Abarundi mu makambi ya Nyarugusu ndetse na Nduta, co kimwe n'imiryango izakira mu karere ka Kigoma nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa. Amakuru kandi yihuta akomeza kugenda aradusumira muri uno mwanya, akaba akomeza kugenda by'umwihariko avuga ko uwo mugambi wamaze kugenda urashimwa n'ishami rya ONU rijejwe kwita ku mpunzi rizwi nka HCR. Ku mpunzi z'Abarundi rero zihungutse, ubumenyi bakuye rero muri Tanzania buzobafasha gusubira mu kibano ndetse no kubaho mu gihugu cabo baturutsemo, kuko rero bazoronka umwanya wo gukoresha ibyo bize ndetse no mu kwigisha abo rero mu kibano cabo mu ntumbero yo kwigishana cane ikibano bavuyemo. Rero niko byatangajwe na Hussein Ajuma rero icegera cyuserukira Human Rights Watch mu gihugu cya Tanzania. Uwo mugambi kandi zongera kuzofasha Uburundi kuronka impapuro ndangamuntu za nkenerwa rero mu kwinjira mu ndinganizo nyigisho ndetse no kwemeza impapuro zitangwa inyuma y'inyigisho bahawe na Tanzania. Kubw'ibiharuro rero z'umwihariko bitangwa Human Rights Watch mu Burundi kuva mu ntango z'igikorwa rero cyo gutahukana ku bushake abari barahunze mu mwaka wa 2017, impunzi zirenga 177 zaratahukanywe nga mu gihugu cy'u Burundi nk'uko amakuru akomeza kugenda gisomera. Ariko bakaba barasaba yuko by'umwihariko ibigendanye n'izo mpunzi ndetse n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye byohagarara by'umwihariko mu rwego rwo kugira ngo abakomeza kugenda barabatera ubwoba babashe kuba bohagarara nk'uko bikomeza kugenda biragaragara. Andi makuru akomeza kugenda aravugwa by'umwihariko muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, n'ubundi haravugwa amakuru y'umwe mu barezi cyangwa se umwarimu yaje kugenda araraswa nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa. Ni mu gihe muri kino gihugu rero by'umwihariko hakomeje kugenda haribonekeza amakuru akomeye cyane ndetse ariko aranatera ubwoba bamwe nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Uwitwa Bahati by'umwihariko umuhuzabikorwa rero wa Radio Maria Igoma, umugwa mukuru
mukuru wa Nord Kivu rero mu buseruko bwa Goma yarishwe mu ijoro ryo kuri uyu wa Mungu, yishwe n'abantu bitwaje ibirwanisho bambaye umwambaro w'igisivile. Amashirahamwe rero yigenga arasaba amatohoza yigenga byihutirwa kugira ngo bashe kuba bomenya ingene uwo muntu yoba yarapfuye. Mugenzi wacu yari atashe rero z'umwariko kumuhana iwe rero z'umwariko muri quartier ya Ndosho mu gisagara ca Goma, aho yicwa bivugwa ko n'ababibonye. Yishwe n'abantu bitwaje ibigwanisho bambaye umwambaro wa gisivile, niko by'umwariko bariko baratomora. Iryo bara ariguye rero kandi mu gihe havugwa umutekano muke rero igoma, nubwo ibihe bidasanzwe by'umwariko biri mu ntara ya Kivu y'amajyaruguru kuva muri rusanzwe mu mwaka wa 2021. Ivyo bidasanzwe rero byaratumye bamwe mu basirikare bashirwa mu ntwaro kugira ngo bagarukane amahoro n'umutekano, ariko bikaba bitabujije rero z'umwariko ko amabi n'iyicwa ry'abantu biguma rero byibonekeza muri icyo gisagara nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Abagize umuryango wa Radio Maria Goma rero hamwe n'abandi banyagihugu benshi babaye Goma bavuga ko rero bababajwe n'urupfu rwabaye rw'uwo muvandimwe. Uyu munyamakuru rero kandi yari umunyamahoro yakoreraga icibano ndetse na Ezekiel. Urupfu rero rwiwe ni uruhombo runini cyane, niko rero byashikirijwe n'umwe mu bamwegereye kandi by'umwariko bakorana kuri iyo nsamirizi. Abajejwe umutekano by'umwariko ntibaragira icyo bashikiriza by'umwariko kuri ubwo bubisha, ariko amashirahamwe yigenga muri Nord Kivu arasaba ko hoba amatohoza yihuta mu ntumbero yo kumenya ingene byogenze ndetse no gukurikirana abakoze iryo bara. Abanyagihugu b'Igoma bihebuye by'umwariko kubera umutekano mukeya uguma uhungabana, basaba yuko rero by'umwariko hoba ingingo ziboneka mu ntumbero yo kubakingira imiryango yabo nk'uko bikomeza kugenda biratangazwa. Umujyi wa Goma ni umwe mu mijyi rero isanzwe irafise by'umwariko icyo twakwita ibibazo bigiye bitandukanye cyane bigendanye n'umutekano, nk'uko bikomeza kugenda biragaragara ndetse gushika ubu ngubu abatari bakeya bakaba bakomeza kugenda barashimangira ndetse baranagaragaza neza ko hakomeje kugenda haribonekeza ibibazo biteye ubwoba, ndetse abatari bakeya bakaba bashimangira ndetse banagaragaza neza ko ari akamaramaza. Abanywanyi b'ibiganiro byacu barakomeza kugenda bashimangira ko batewe ubwoba n'ibyo bibazo, ariko ubu ngubu rero mu mujyi wa Goma biravuga ko abazarindo bongeye kubura gahunda igendanye no kugwana. Abazarindo bakaba bakomeje kugenda by'umwariko baragendana intwaro mu gihe haratowe amategeko, ndetse bamwe bagaragaza neza ko rero n'ubwo intara iri mu bihe bidasanzwe bya etat de siège, abandi bakaba bariko barasimangira ndetse baranagaragaza neza ko ibikomeje kugenda biraba by'umwariko ari ibintu bisanzwe, n'undi mu gihe bavuga ko umutekano wamaze kugenda inzego z'umutekano biravuga ko wagiye gutanguza ayandi mapresiyo menshi agendanye no gusakasaka bamwe mu batuye n'ababarizwa muri uyu mujyi wa Goma. Ndabashimiye mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu mukomeza kugenda murabana 5 kuri 5 makuru n'ibiganiro tubashikiriza, mukomeze kugira ibihe byiza.